මේ සූදානම 2025 වර්ෂයේ, එනම් රාජ්‍ය වර්ෂ 2025 වර්ෂයේ අධ්‍යයන පොදු සහතික පත්‍ර සාමාන්‍ය පෙළ විභාගයට පෙනී සිටින දූපුතුන් සියලු දෙනාට ආශිර්වාද කරලා, මාගේ භාග්‍යවත් අරිහත් සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ නිල් මහ නිල් මල් සුවඳ විහිදෙන ශ්‍රී මුඛ පද්මයෙන්, සුදු බුදුරැස් විහිදෙන දළදා ස්පර්ශයෙන් දේශනා කොට වදාළ මහෝත්තම 80000ක් ධර්මස්කන්ධය ප්‍රතිමන්විත වූ ඒ මහෝත්තම සූත්‍ර දේශනාවන් අතරින් සෙත්පිරිත් දේශනාවන් සිද්ධ කරන්නට, ආශිර්වාදාත්මක සෙත්පිරිත් දේශනාව සිද්ධ කරන්නටයි. මේ උතුම් සෙත්පිරිත් දේශනාවේ ආශිර්වාද බලයෙන්, බුද්ධ ධම්ම සංඝ යන රත්නත්‍රයේ රැකවරණයෙන්, ආශිර්වාදයෙන්, විජයශ්‍රී ජයශ්‍රී මහා බෝධිද්‍රුම රාජයාණන් වහන්සේගේ අෂ්ටපළරුව, දෙතිස් පළරුව ආදී සියලුම වැඩ සිටින බෝධිද්‍රුම රාජයාණන් වහන්සේලාගේ ආශිර්වාද බලයෙන්, සතර දළදා වහන්සේගේ ශ්‍රී පාද පද්මයේ රැකවරණයෙන්, ආශිර්වාද බලයෙන්, මෙවර අධ්‍යයන පොදු සහතික පත්‍ර සාමාන්‍ය පෙළ විභාගයට පෙනී සිටින සියලුම දූපුතුන්ට ඒ විභාග කටයුතු සර්ව ප්‍රකාරයෙන්ම සාර්ථක කරගන්නට අවැසි කායික ශක්තිය, මානසික ශක්තිය අභිවර්ධනය වේවා. නිදුක්ව නිරෝගීව ඊටාම සුවසේ තමන් බලාපොරොත්තු වෙන ආකාරයෙන්ම විභාගයට පෙනී හිඳිමින් උසස් ප්‍රතිඵල අත්කරගන්නට, තමන් බලාපොරොත්තු වෙන ඒ ජයග්‍රහණයන් අත්කරගන්නට මේ ආශිර්වාදයක් එකසේම හේතු වේවා කියන ආශිංසනය, ආශිර්වාදය, සෙත් ප්‍රාර්ථනාව සිදු කරනු ලබනවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ārati virati pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu, etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu, etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, Abhabbo so tassa pariccādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavuttī, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va addiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratthu vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuccassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo, Tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti. Asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me pale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratthu vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍalī uggatejo, mārāhugilīcaraṃ antalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me pale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavarṣajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā Sabbe me bhayā, sabbe me antarāyā, sabbe me upaddavā, sabbe me dunnimittā, sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavasso ca āyu ca jīvasiddhī ca hotu te. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Jayāsanagata vīrā jetvā māraṃ savāhinaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā tuyhaṃ matthake te munissarā. Sire patiṭṭhitā buddhā dhammo ca tavalocane saṅgho patiṭṭhito tuyhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye anuruddho ca sāriputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallānosi vāmake. Dakkhiṇe savane tuyhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhosuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo viya pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo nāma mahesī citravādako so tuyhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā pañca ime jātā lalāṭe tilakā tava. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāsachchadanaṃ āsi sesā pākārasaññitā. Jinā nānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato te catukiccena sadā sambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vilayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhaṭṭhaṃ viharantaṃ mahītale sadā pālentu tvaṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamaccantakato surakkho jinānubhāvena jitūpapaddavo buddhānubhāvena hatārisaṅgho carāhi saddhammanubhāvapālito. Iccevamaccantakato surakkho jinānubhāvena jitūpapaddavo dhammānubhāvena hatārisaṅgho carāhi saddhammanubhāvapālito. Iccevamaccantakato surakkho jinānubhāvena jitūpapaddavo saṅghānubhāvena hatārisaṅgho carāhi saddhammanubhāvapālito. Saddhammapākāraparikkhitosi. Aṭṭhāriyā aṭṭha disāsu honti etthantare aṭṭha nāthā bhavanti uddhaṃ vitānaṃ va jināṭhitā te. Bhindanto mārasenaṃ tava sirasi ṭhito bodhimāruhha satthā moggallānosi vāme vasati bhujataṭe dakkhiṇe sāriputto. Dhammo majjhe urasmiṃ viharati bhavato mokkhato morayoniṃ sampatto bodhisatto caraṇayugagato bhānulokekanātho. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogagadādosamāsesanindā sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogagadādosamāsesanindā sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbītirogagadādosamāsesanindā sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Sādhu, sādhu, sādhu.